Promé lugá, i esaki ta un trayekto ku Quincy mes a bin ta liderá último lunanan, ta pa papia ku komunidat, papia ku hóbennan, papia ku profeshonalnan i den partido tambe pa bai revisá nos manifesto, nos vishon, kiko par ta para p'e, kiko par ke kontribuí na dje e próksimo dékadanan, mirando tòg temanan ku ta aktual kompará ku tempu par a lanta 28 aña pasá. Klaro ku nos fundeshi lo keda meskos, nos balornan klave, prinsipionan manera bon gobernashon, manera transparensia, kumpli ku lei, pero tambe sòru pa tur hende su derechonan ta sirbí den nos pais, rekonosiendo ku nos ta un komunidat diverso i lokual Miguel, nos fundadó Miguel Pourier a siña nos tambe, kòrda semper riba esnan mas débil den nos komunidat. Dus esei ta keda lokual nos por spera, konosiendo Quincy i su vishon, e enfoke ta bai ta muchu mas riba desaroyo di nos pais pa medio di desaroyo di nos hendenan, sigur nos muchanan. Dus mi ta kere ku den próksimo lunanan i e mandato ei tambe Quincy a haña dor di nos partido pa komo lider polítiko awor aki bai den komunidat, papia ku stakeholdersnan, papia ku hendenan den vèlt, papia ku iglesianan, etcetera, pa asina ei ohalá nos por yega na un vishon i un direkshon kompartí kon den transkurso di añanan nos por tin un bida digno pa tur hende riba nos dushi isla.